En marocain, on dit une brique, dit une moque. C'est la religion de ta mère. En Algérie, ils disent une brique, la peuque. C'est ton dieu. En Tunisie, ils disent une moque, il y a sarda. J'aime ta mère et il insulte sa mère. Comment? Les Libanais disent, ben moi, Allah, il est khala, ommek. Je meurs du Dieu qui a créé ta mère. Les Arabes, ils disent jamais je t'aime directement. Ils passent toujours par quelqu'un. Dieu, les parents, la mère. Ils ont honte de le dire. Même les feux, ils ne savent pas aimer. Il y a des feux dans la salle, non? Ouais. Il est où? Allah, il est. Comment il s'appelle? Dan. Bon voilà, Dan par exemple, il est avec sa meuf, elle lui dit, chérie, je veux un cadeau. Il lui dit, chérie, tu veux un cadeau tout de suite, tu veux la Lamborghini dans 5 ans. Elle lui dit, chérie, je veux la Lamborghini. Dans 5 ans, elle a ça. Facile, efficace. On a parlé des feux, des Arabes, mais il faut qu'on parle de l'amour chez les Français. Je suis parti sur Internet, j'ai écrit chanson d'amour. Première chanson qui sort, écoutez bien. Une chanson qui s'appelle « Je t'aime, je t'aimais, je t'aimerai ». Les Français, même dans l'amour, ils conjuguent. Ils sont compliqués, même « Tu l'aimes, tu lui dis « Je t'aime, qu'est-ce que tu nous casses la tête ?» Écoute celle-là. « Je suis venu juste pour te dire que je m'en vais. » Mais casse-toi, casse la tête. Vas-y.